Bua ag cór na scoile. Pictiúr 1. Sa phictiúr seo, an cúigiú lá déag de Mheán Fómhair atá ann agus feicimid Cór Choláiste Phádraig ag glacadh páirte sa chomórtas Cór na Scoileanna. Tá idir chailíní agus bhuachaillí sa chór agus tá siad gléasta ina n-éide scoile. Tá an comórtas ar siúl i stiúideo de chuid RTÉ. Is é chéad babhta an comórtas atá ann, an taifeadadh. Pictiúr 2. Sa phictiúr seo, cuireann ionadaí RTÉ glaoch ar phríomhoide na scoile toisc go bhfuil dea-scéal aici. Tá an cór cáilithe anois don chraobh a bheidh ar siúl i nDoire i gceann cúpla seachtaine. Tá gliondar an domhain ar an bpríomhoide leis seo. Pictiúr 3. Tugann foireann ceamara ó RTÉ cuairt ar an scoil chun imeachtaí scoile éagsúla a thaifeadadh. Mar shampla, an fhoireann peile, an fhoireann díospóireachta agus ceoldráma na scoile. Craolfar an tuairisc ar RTÉ cúpla lá roimh an gcomórtas. Pictiúr 4. Sa phictiúr seo baineann na daltaí an-taitneamh as an tuairisc agus dár ndóigh tá siad ar bís nuair a fheiceann siad iad féin ar an teilifís. Ansin tá an lá mór tagtha agus tá cór na scoile ar an mbus ar a mbealach go Doire. Pictiúr 5. I bpictiúr a 5, feicimid cór na scoile thuas ar stáitse i halla i Halla na Mílaoise. Tá siad ag canadh le chéile go gleoite agus tá an múinteoir ceoil á stiúradh. Tá an lucht éisteachta agus na moltóirí araon ag éisteacht leo go géar. Tá fear sa chúinne ag taifeadadh an chóir chomh maith. Pictiúr 6. Faoi dheireadh, fógraíonn an phríomh-mholtóir go bhfuil an bua ag Coláiste Phádraig agus tá lúcháir an domhain orthu. Nuair a thagann siad ar ais ar scoil, déanann an príomhoide comhghairdeas leo. Eagraítear cóisir mhór ar scoil chun an bua a cheiliúradh.